Dimapur Mission Higher Secondary School, Sunday asenoki amunger, aser parnok tanü asen fellowship, Duncan Fellowship nung tekülem parnoki bendanga agitsü. Parnok asoshi asenok ajaki sarasadem nung bilemteti. I would like to welcome the students, the faculty members, and the board members of the DMHSS. And as we celebrate a beautiful day in the name of the school, we are excited and we thank God for this wonderful day and the school that you are mentoring and ministering. And I'm sure that the Lord will bless each and every one of us. In all the eight, nine fellowship, the community is praying for this special occasion, a special service that is being conducted today, and especially for the Duncan Fellowship. We feel blessed to have you all, and it is a joy for us to give thanks and glory to God for the wonderful ministry that the school is taking up. We look forward to a wonderful and blessed worship service this morning. Tasembuba nung taruba Deobar, aji August 25 asütsü, Sunday School tatidang tanabuba alitsü, taruba Deobar Sunday School tatidang tanabuba alitsü, arogoburi tanurtem ajak, tsüraburtemi tanurtem ajak junga renemshir yoktsü asoshi mepishir. Hopta ka nungji ano review agia, parnok agia arubatem anepalua renemer exam-i yoktsü mepishir. Pezübuba nung arua aliba Deobar sa asütsü, 25th August, iba ya DABA calendar nung aliba ama, asen fellowship nung choir exchange sentong lir. Fellowship ajak nung choir ministry asoshi asenoki sarasademja atatsü maneni mepishir. Tanü ya asen Sanagar Signal Fellowship-i tua lir, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, Town Fellowship nung atener, anükla Chungshimanen Mission Director, pa Semnu Fellowship nung tendar, aser Maong Toshi Youth Director, pa Yinsem Fellowship nung sentep agidar. Parnok ministry asoshi asenok ajaki maneni sarasadem nung yaridi, aser yamaji DMHSS asen arogo, lapokba school, asenoki sarasademtsüba aseni tenla yamaji shilem tajung agiba arogo, school iba ya ajanga asenok tanü sentep bendanga agir, anungji tanüngba mapangji DMHSS parnok nem bendanga agütsüdi. Dimapur Ao Baptist Arogo, Dimapur Mission Higher Secondary School, Sunday sentep nung atentsü. Idaki amangba purtem koinaka iba temeshi kilemboki aita lir, aser media platform ajanga koinaka tendaki nenok ajak pela agizüker, aser Dimapur Mission Higher Secondary School staff, school governing board members, aser tanurtem ajaki Tsüngrem temeim salem nenok ajak dangi abener. Asenok ajak longjemba ajanga Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsütsü, aser asenok ajak temoatsü angutsü. Iba tamang aser timla yur, iba sentong nung atentsü asoshi ayongzüker. Kümshia Deobar ka mejeta agiteta, iba ama sentong agütsü asoshi, arogoi school nem iba maongka yimli tulu agütsüba asoshia, school tenüng nung arogo dang aodang kanga dang pelaba ibaji lemsateper. Once again, I, on behalf of Dimapur Ao Baptist Church, would like to heartily and warmly welcome all our friends, those who have joined us this morning to be a part of this service. As we all join our hearts together in spirit. May the name of our Almighty God alone be glorified through this fellowship. A humble request to all our non-Ao friends to kindly bear with us as most of the service will be conducted in our own Ao dialect. Tanü agitsü sentong yamai alitsü, Dimapur Ao Baptist Arogo, Dimapur Mission Higher Secondary School, sentep sentong. moatsü tonga ali, ozü teyanglur aküm aser temba. Amentsü. Sentong asem, Lai Azüngtsü, Junior Section. Now time is given to junior student to present scripture in motion from the book of Psalms number 111. Good morning, everyone. The scripture in motion is from the book of Psalms 111, Psalms 111, verses 1 to 10. Verses 1 to 10. Praise ye! Praise ye! Praise ye! Praise ye the Lord. I will praise the Lord with my whole heart in the assembly of the upright and in the congregation. The works of the Lord are great. Great, great, great. Sought out of all them that have pleasure therein. His work is honorable, honorable, and glorious. Glorious. His work is honorable and glorious, and his righteousness endureth forever. He hath made his wonderful works to be remembered. The Lord is gracious and full of compassion. He hath given meat unto them that fear him. He will ever be mindful of his covenant. He hath showed his people the power, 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 the power of his works, that he may give them the heritage of the heathen. The works of his hands are verity and judgment. All his commandments are sure. They stand fast forever and ever, and are done in truth and uprightness. He sent redemption unto his people. He hath commanded his covenant forever. Holy, holy, holy and reverend is his name. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all they that do his commandments. His praise endureth forever. Forever, forever. His praise endureth forever. Psalms 111, verses 1 to 10. Sentong pezü, tang ter shilem aser temoatsü tenla bendenba mapang alitsü, anungji Mister Imna Tushi, Associate Pastor Taba, pa nem mapang agütsür. Asenok ajaki külemi nokdakti, Tsüngrem sangang pai moatsür tenüngsang atendi. Tsüngrem sangang pai moatsür, nisung ajaki pa sangang, kotak keri ya pa sangang, asem prongla tenüngsanga. moajang mendi. Asenok teloki ken ka dena atadi. Ken züngdangba 129. Hymn number 129. Yisu na kü meyong lina meyimer, na asoshi kü menen pelatoktsür, na kü kümtetba, na kü alazüksa, ni na meimtsü mapang paji tang lir. Tekong 4. Sentsüwangshi aser tepela kidong, koda nung lima ni na külemdi. Sentsüprang korang semer kü tentsü, ni na meimtsü mapang paji tang lir. Asenok dang tama Tsüngremi asen Aor meima liasü. Dimapur lenten nung Aoli sanger asoshi pa sentong tulu yur arogo ka, Dimapur Ao Baptist Arogo, Mika 958 küm yangertet. Iba arogo taküm lidaktsütsü asoshi tanü nem tsüngtsüng azüktsütsü koyatem shisabulu ama, tamangtir asen lenirtem jenti shisabuluogo. Parnok sarasadem aser tamang nüktsü ajanga arogo wazüka yuteta arur, küm 25 benjongmong nüngtem school ka lapoktsü pangjima Dimapur Mission School nungja agütsür. February 5, Mika nok. Asenok dang tama Tsüngremi asen Aor meima liasü. Dimapur lenten nung Aoli sanger asoshi pa sentong tulu yur arogo ka, Dimapur Ao Baptist Arogo, Mika 958 küm yangertet. Iba arogo taküm lidaktsütsü asoshi tanü nem tsüngtsüng azüktsütsü koyatem shisabulu ama, tamangtir asen lenirtem jenti shisabuluogo. Parnok sarasadem aser tamang nüktsü ajanga arogo wazüka yuteta arur, küm 25 benjongmong nüngtem school ka lapoktsü pangjima Dimapur Mission School nungja agütsür. February 5, Mika 985 küm Shri K.L. Chishi, Minister of School Education, Government of Nagaland ajanga lapoktsü. Jaja yonga arudang, terenlokba nung class temaba amenloka arur, mi 2 2 küm, class 11 aser 12 Arts Stream tashi tongteta, joko Dimapur Mission Higher Secondary School ta jar tanü tashi noktaka lir. Pongmang ka ama temenungratsüka asen tsüraburtemi mangdang aser nükla tajung yur. Iba riju mesemteta yutsüba tanü asangsang nung kenshi osher watsü wapong lanu asensur kaket rijusanger jenti zintaki. Kaket chirtem meta talang nungia arua azünger asünung, parnok ani süngzüka wali rali asütsü asoshi school-i bus service agütsür, iba maparen ajanga tanurtem sadok sadoka school-i arur aser timtem aika nungi kümzüker. LKG aser UKG class tem nung tanurtemi tesayubatem tali terajemba aser tekeraba nung angazüktsü asoshi noksa amshia aser asaya tapu balala ajanga Montessori trained tesayurtemi sayua arudagi. Küm tepiyong school nung inyakba mapa tong tongmelang agi yamai. Tanurtem chichiba shisayim jakla liru tazüngba jenjang tajungba akümtsü nükla yur, tesayur aser tsürabur tsüngda shisa tajung lemsateper. Iba ya ajanga tanur ka tebilemtsü aser nüngdak angateta tesayur aser tsürabur teka amteper inyaker. June 5 nü alima ajunga nung Libuküm amungba anogo nung School Eco Club-i ayonga sentong tajung yanglua alijak songjen kümzüka ayurentsütsü tangatetba tajung tanurtem nem agütsür, aji oda tesayur aser tanurtem ajaki iba dak sendakba maparen nung shilem balala agia arudagi. Tesayurtem anogoa School Governing Board-i anir tesayurtem nem konang tetushi agüja kanga meraketa munga arudar. Dimapur Mission Higher Secondary School nungi ya District aser State Award tesayur anati nguogo. Tanur ka taküm nung tanelar chiyongtsüji kanga tongtibang asünung class balala nung scripture subject sayuba dak alaka, kümshia, laishir, Tsüngremlar jaoka asüngsashi sentong akar. Iba ya akaba ajanga tanurtem temelenshi jenti anguba kuli aika lir. Züngshi metet aser sai sapong ya shisa liok nung tongtibang teinyaktsü ka lir. Iba mapang ken o aser maparen pei sempet temai atoka shilem agitsü sapang satem satema lapoktsür aser sai sapong balala asayar. Iba ya ajanga parnok shi temang aser tekolak shisatsü nung tashi itaktsür. Honeypar anogotem nungbo tanga anogo ama masü class lemsar sentong balala asa meyanga akar, life skill, craft, art and painting, dance, talent hunt, cultural presentation, aser mapang apir science exhibition-a alir. School nung computer lab, science lab, aser library aliba ajanga tanurtem aser tesayurtem tajangzük aika angur. Talisa tanurtem tali rajema temelaba angazüker aser jangrapangradaktsür. India lima ajunga nung tanurtem anogo amungba den repsema November 14 nü Faith Day amunger. Iba anogo nung tesayurtemi shilem agir aser parnoki jangraba maparen balala akaba ajanga tanurtem kanga pelatepa jangratema amunger. Kümshia mapang agipir tesayurtem pei sayuyim tali tajungba arangshitsü asoshi seminar aser workshop onük balala nung ajemdaker agir. School nung counsellor cum chaplain aliba ajanga tesayur aser tanurtem lenmang aisü nung yarir. Khuret aser tebilemtsütem lemsatepa temoatsü ngua arudagi. Ita nung ken tesayurtem mejita telongjem sarasadem agiba den külemi tesayurtem rongnungi sarasadem sep ka tenteta khuret balala bena sarasademer. Tanü pei oshi samaba tia ka nung, tila asüdang nungi tetsü oshi sayutsüla, angazüktsüla, jembitsüla, aser zülutettsüla ta tangatetba nung, mi ana ti academic session nungi tenzüka, Ao subject inoka sayua arur. Kümshi tanurtemi takok tajung ngua arudagi, Tsüngremer taochi ajanga asen mangdang ataloka taküm 224 HSLC tatidang takoker rongnungi Miss Talijungla Tsütiri Ao subject nung state subject topper ngua arogo aser school nem konang nüngsang tulu bener arutsü Tsüngrem tenüng asanger. NPSE teyuba ama kümshia class balala ajak tatidang balala agir aser kaketshir aikati takok tajung ngua arudagi, 224 küm class 10 nung 42 aser class 12 nung 102-i takok angu. NPSE Golden Jubilee nüngtem nung Anapsa Dimapur Unit-i August 10, 2024 nung quartet competition ayongzükba nung Dimapur Mission Higher Secondary School-i tanabuba jenjang nguteta liasü. Taküm shisashir ajak agi 730 lir. Principal, Vice Principal, Supervisor, Chaplain cum Counsellor, tesayur aser non-teaching staff ajak agi 43 lir. School Governing Body nung Dr. Samuel Longkumer, Chairman-i anir parnok bendanga agütsüba aser tetemsü nübu tuku lir. School nung tengtibang teinyaktsütem aser terenlok inyakyim ajak School Governing Body ajanga tang telemtetba agia inyaker. School inyakyim ajak Dimapur Mission Higher Secondary School website ajanga sadak jema angutsü aser tongtep ratep nüngdaktema iba ajanga metet pelatsü akok. Nüngdak metetnertemi school website dimapurmissionhighersecondaryschool.com nung reprangtsü akok. Dimapur Mission Higher Secondary School nung züngtetba nübu tajung aika alima ajunga nung mapa balala nung tenzükba angur. Tanü asen school jenjang tajungba nung tukong 6 sanger mulungtok. Bendang semer mulung yudak, Dimapur yimti tiyong, Ongsem liru metemdak, lisa tajung yatet ati. Nütsüng apen mulung satuka, iba mission school yangar tutuko ni. Ayongtemi tzüyim bushia ayim ama, tanak temesüng, kin apen iba shisa richu sapua benbur. Takar chin ama, ne temoatsütem akir makima, kenshir oshir lanu lachi, jenti pei rongnung atong semoko ni, alijak sünga. O, ya asangsang ati. Tamangtir arogopur sarasadem Tsüngremi langzü, kaket richu shisa luyimeri moa, shisa sayu bentsürtem, nüken belem mesasa, amang milen moroksü, shisashir jungdaksenüdang. O, par tenüng koda metushi milika. Lan lia tanübo, zünger mezüngma oshi temeyoktep alidak, Dimapur yimtiba nung, kin apen pei tetsü oshi amatokba tensa. Dimapur Mission Higher Secondary School, Ao oshi tsübuk dak richu aküm masü no. Tsüngremi asen mangdang langzü adi. Arung, yimkong sanger na, teka amtepdi, akang akanga nangri kangshir, Dimapur Ao Baptist Arogo aküm kübok, Dimapur Mission Higher Secondary School temaba jenjang nung ajungkettsü, asüng nükla tajung benza jangyu metemdi. Amen. Tang shibai sangru züngogo laji Miss Talijungla Tsütir, Mr. and Mrs. Walu Moayimti par la lir, aser taküm class 10 nung, Ao subject nung state topper lai ngutetogo. Maneni amangba purtem ajaki la asoshi sarasadem nung yariti. Sentong number 6, DMHSS staff, governing board members, aser tanurtem atema sarasademtsü, Mrs. Moamongla, Associate Pastor Women, tapa tang mapang agütsür. As I take this time to pray for the school, I would like to request all the students, the teaching staff as well as the non-teaching staffs, and the governing board members, those who are present here, to please stand once. Sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem, tanü iba anogo tajung asoshi, O Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tetushi agütsür. Kechiyong, tanü Dimapur Mission Higher Secondary School küm 39 tashi ne taochi nung len ania aruba, iba temoatsüji bilemteta, O Tsüngrem, ne arogoi pela süta iba anogo amongtsü lemtetba nung, onok koi naka arogo, O Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang maneni agütsür. Taoba anogotem aser kümtem onoki bilema arudang, ozü tsüraburtemi mangdang tulu yur külen, iba school ajanga lanurtem asoshi shisa liok nung, aser ibaji dang masü saka tanela nunga anitettsü asoshi, iba mangdang tulu yur iba school tenzüka arogo. O Kibuba taküm Tsüngrem, tanü item tsüraburtem aika tanü taküm mali, saka Kibuba parnok mangdang ataloka, tanü tashi iba school nai temaba nung ajungketa aruba angudang, O Kibuba Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang maneni dang agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, iba school ajanga küm 39 jaja arudang, O Tsüngrem, lanurtem jenti nai tajung adokdaktsüogo. Lanurtem jenti iba school nung zünteter külen, tanübo Kibuba Yisu alima tesem balala nung, wadang balala nung, Oba Tsüngrem tenzüka arudagi, item temoatsütem angudang, atangji Kibuba Yisu, iba ya ne mapa aser iba ya nai moatsüba ajanga ta, Oba onoki ne dang kanga dang pelar. O Kibuba taküm Tsüngrem, tanü iba school küm 39buba nung maneni arogoi iba anogo ya mejeta amongtsü asoshi lemteter külen, tanü talisa iba fellowship nung, ano iba school ajanga lanurtem sempet balala ajanga na kuli aser, O Tsüngrem, aser ano asütsü lir. Kibubai parnok ajak taküm ano talidang moajangma. Tanü Kibuba Yisu, alima nung, yimti nung, shisa liokdak balala aika dang lir. Saka Oba Tsüngrem, iba school ya mangdangji Kibuba Tsüngrem, alima kaket shisatsü kisüng angazükbaji masü. Saka Kibuba, tanela jenjang nunga renemdaktsür külen, alima dangi yoktsü Kibuba iba tamang sarasadem nung jaja arudagi. Aser tangji Kibuba iba temoatsüji tanü onoki agir. Kibuba Tsüngrem, tanü students kuinaka iba school nung tang ano tezüngdak lir. Nai item lanurtem ajak nai moajangma. Anema yujangma, arishi anogo moajangma. Parnok tebilemba mangdangji atalokteta tongtettsü Kibubai item lanurtem ajak moajang. Kibuba Tsüngrem ano maneni, tesayurtem, kuinaka lir, parnoki bendanga kecha, item tanurtem anitetdang, O Tsüngrem, ne tanelar shisatsü, aser tanelar lenmang nung alima shisatsü, kaket shisatsü sayuba den külemi, iba jenjang nungji parnoki Kibuba temulung agüja, tanü koda nokdaka lir, yamaji Kibuba Yisu ano maneni meranga parnoki inyaktsü, Kibubai item tesayurtem ajak maneni moajang. Iba denji külemi principal ya anir Kibuba, non-teaching staff tem aika dang lir, lenmang balala nung yaritepertem jenti dang lir. Kibubai item atianutema maneni nai ajungketa moajang. Kibuba Tsüngrem, school koda tashi taotsü, aser tejakleni meratsü asoshi, ano Kibuba temulung lemteta koba governing board members shimteta yuja lir. Tanü inyaka arudang, ajaki Kibuba Yisu, temulung agüja kanga dang meranga inyakba yong tanü iba school tajungtiba nung noktaka lir. Kibubai item board members tem taküm aser kibongtem maneni moajang. Ano maneni shisatsü agütsüba ajanga iba school tashi ita nokdakdaktsütsü. O Tsüngrem, asa mayang, aser asa lendong balala nung, Oba ne taoji atentsü onoki sarasademtsür. Kibuba Tsüngrem, tanü iba anogo, iba fellowship nung dang masü, saka DABA kübok fellowship kuinaka nung, O Tsüngrem, iba school asoshi tenüngsang agüja sarasadem ola yoktaki. Kibubai iba temoatsüji maneni iba school nung azüngertem, tesayurtem, aser ajayangertem ajak madak lijang ni ta Yisu nü ka nung dang bendanga yuja, ne temoatsütem ajak asoshi maneni ne nem tenüngsang tetushi agüja dang sarasademer. Oba, saka item ajak nung nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. You may be seated. Taküm School Governing Board nungi süti akirtem den tepela lemsatepba mapang tatsüka agitsü asoshi idaki asen sanüker nem mapang agütsür. Asen Mission School Governing Board ka ajanga sadem sadema school kanga dang takok ma nung lenania arur. Aser iba School Governing Board ya term balala nung melentepa inyak arur. Kar term agi adonger, aser karbo ano posting place melenba ajanga yamaji anentsüsa akümer. Anungji tanü Governing Board member ana den kanga pelar ta arogoi aji ashitsü asoshi nokdaker. Tajungtiba nung tenzükogo, ajak lemsa inyakogo aser ibaji tanurtem parnok result adokba nung aser tanü ama aji shilem tajung agiba ajanga nenoki kanga dang ayimjema, kanga dang tebur junga lemlema awabanga nenoki tanurtem aser TMHSS community kanga dang tasasi ta shisa tajung agi aser tanela nung aniogo ta asüba nenoki inyakba süngjang tajung tanü arogoi angur. Ya asoshi arogobur ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser maneni Governing Board members tem asoshi sarasadem nung bilemteti. Tanü tepela lemsateptsü board member ana, Dr. Jamudi Longkumer, 2011 nungi 2022 tashi, pa board member inyaka liasü, aser 2023 nungi July 2024 tashi chairman teinyakdak nung, pa promotion ngua nung posting tesem melentsü saküm, anungji pa südi agir. Tanabuba nung Dr. Maongkala, 2016 nungi 2024 tashi board member, school governing board member, temsüsa inyakba, aser iba den jano inyaktsü asoshi mapang sempet rongsen jenti tenla inyakaka, Tsüngremi ano aji inyaktsü asoshi arishi anema toktsübaji asenok ajaki Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsür. Anungji tepela nung Tsüngrem nem tenüngsang agüja arogoi parnok den sempet lemsateptsü, tang ni ajadang nenok yangi arutsü mepishia metetdaktsür. Dr. Jamudi Longkumer, pa out of station anungji kinungtsü ya arua agizükdaktsüner, aser Dr. Maongkala la lir, anungji la arutsü. Dimapur Mission Higher Secondary School, established by Dimapur Ao Baptist Arogo. Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Dr. D. Jamudi Longkumer in recognition and sincere appreciation of his exceptional service, unwavering commitment, and invaluable contribution towards Dimapur Mission Higher Secondary School as a member of the school governing board from 20th May 2011 to 3rd February 2023, and as chairman of the school governing board from 4th February 2023 to 23rd July 2024. Throughout his tenure on the board, he has exhibited exemplary leadership, sound judgment, and a steadfast dedication to advancing the mission and vision of our school. We acknowledge his tireless efforts that have played a pivotal role in guiding the school towards becoming a beacon of quality education and holistic development. Signed by Reverend I. Wati Jamir, Pastor, DABA, Dr. Samuel Longkumer, Chairman, School Governing Board, Dimapur Mission Higher Secondary School. Dimapur Mission Higher Secondary School, established by Dimapur Ao Baptist Arogo, Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Dr. Maongkala Longchar, a member, Dimapur Mission Higher Secondary School Governing Board, from 6th February 2016 to 23rd July 2024, in recognition of her exceptional dedication, tireless efforts, and invaluable contribution towards the betterment of the school. Her unwavering commitment to the advancement of education and the well-being of our students, the faculty, and the staff has left an indelible mark on our institution. We extend our deepest gratitude for her selfless service and dedication towards advancing the mission and vision of our school. Signed by Reverend I. Wati Jamir, Pastor, Dimapur Ao Baptist Arogo, Dr. Samuel Longkumer, Chairman, School Governing Board, Dimapur Mission Higher Secondary School. Sentong number 7, quartet, class 12 students. Now I call upon Mr. Riku, Mr. Tansimong, Miss Kilen Senla, and Miss Sadam Nenla to present your song. Hello, check. Hello. Hello. Check, check. Hello. Hello, check. Hello, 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 hello. Hello, check. Hello, hello, check. There is a mountain I'll cross over. I cannot see the other side. Will it be home or just another mountain to climb? I can't decide. Fortunately, I'll climb with a friend, one who will carry me on to the end. There is a mountain I'll cross over. Fortunately, I'll cross with a friend. There is an ocean I'll sail over. I can't read the coming tide. Will it be still or stormy weather? When will I reach the other Absolutely, I'll sail with a friend, one who will guide with me on to the end. There is an ocean I'll sail over. Fortunately, I'll sail with a friend. There is a road that I must travel, blinded by headlights in the night. I look for a map or a sign to guide me. I just wanna make, I'll make it home tonight. Fortunately, I'll ride with a friend, one who will ride with me on to the end. There is a road that I must travel. Fortunately, I'll ride with a friend. There is a mountain that I gotta cross over. There is a mountain that I gotta cross over. There is a mountain that I gotta cross over. There is a mountain that I gotta cross over. There is a mountain I'll cross over. I cannot see the other side. Will it be home or just another mountain to climb? Oh Lord, I can't decide. Fortunately, I'll climb with a friend, one who will carry me on to the end. There is a mountain I'll cross over. Fortunately, I'll cross with a friend. I'll cross with a friend. I'll sail with a friend. I'll ride with a friend. Tan ita 12 nungdo All Nagaland Private School Association, Dimapur Unit, quarter tetoktepba aliba asenoki angazükogo, aser iba tetoktepba nung par pezü shilem agia tanabuba jenjang anguba iba takok temoatsüji maneni nenok ajak lemsateper. Sentong number 8, ni ya shiner Mr. Merenjong, class 10, tang mapang agütsür. Greetings to everyone. In the name of our Lord and Savior, Jesus Christ, today I stand here in front of you all to deliver a speech on my experience of my school life in Dimapur Mission Higher Secondary School. Firstly, I thank the church for giving us this platform, the school governing board, and the school authority for giving me this opportunity to stand here in front of you all today. My name is Merenjong Walling, and currently I am studying in class 10 at Dimapur Mission Higher Secondary School. For me, my school life is no less than a blessing that has given me priceless joys in life. I've been a student of Dimapur Mission Higher Secondary School for 12 years. For me, it has been an amazing golden age. This is where I began in the year 2013 in LKG under the guidance of my class teacher. I learned the alphabet and can now use the same to solve equations. My school life is surely a learning experience. The confidence and motivation it gave me, I couldn't get anywhere else. It is here where I recognize my uniqueness and individuality. The things I have learned over the course of my school life will always stay with me forever. In fact, had it not been for my school life, I would have missed out on so many things. The knowledge, experience, and memories, I owe it all to my incredible school life. My school has helped me learn dedication and self-actualization. My teachers motivated me and pushed me to achieve my best, which is a big part of what I am today. Thank you, my dear teachers. My school has helped me to grow beyond academics. The extracurricular activities had provided a platform of holistic development to all the students of Dimapur Mission Higher Secondary School, and I, on behalf of all the students, can confidently acknowledge the knowledge the school has imparted to each one of us personally and professionally. We are immensely grateful to the school, teachers, and the authority for the good foundation and dedication endeavored to the students positively. Most importantly, I earned friends here, friends who will remain so for my entire lifetime. One of the greatest blessings of my school life has indeed been my friends. They were the one who made this journey unforgettable and easy. I, on behalf of the school and the students, also genuinely thank the church members for constantly remembering us in your prayers, and may you also continue to keep us in your prayers in the future as well. Long live Dimapur Mission Higher Secondary School. God bless everyone. Thank you. Sentong number 9, Temeja Ken School Choir. Time is given to DMHSS Choir to present a special number. Maneni dang arema mendi, onük Tsüngrem taochi o jembir nem mapang agütsür. Akümtsüba aliba sentong lenir, amangba purtem ajak, TMHSS Sunday sentong nung, pa o jembitsü asoshi, maongka tulu angu nung Tsüngrem tenüng asanger, aser nenok kuinaka sentepogo, onok ya item den ya asa taoa memeteti, tantsür akümba memeteti, item lanurtem den ya jangratema inyaker. Tesayur taküm kaji jangratemtsüka dang. Aser parnok den tajung tamajung ajak nung inyakdang anogoa memeteter. Aserbo aibelentsü kangabo malir kechiyong tanurji temulungjang tajung. Anungji parnok den alidang onoka ashiama tantsür akümba memeteti, sadok sadoka aibelen kangabo masü, Tsüngrem tenüng sanga inyaker. Ibaji Tsüngrem taoji. Küm 39 tashi Dimapur Mission School asenoki sarasadema tenzükba, asenok item tenzükertembo aika arishi mali saka, Tsüngremi parnok dang nangzükba, tanü tashi, yamai ya junga ya, junga oya angudang, ya Tsüngrem taoji ta, tali shisanga meteter, aser tanüba yangi asenok den Tsüngrem taoji nung jembiner, kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger, mapangbo süogo, saka ano mapang tatsüka Tsüngrem o ya kangasa tongtibang asünung, asenoki ani belem tera mesasaidang mendaktsüner, asenok den sarasademdi. Ozü dang meyima aojia aruba ozü taküm Tsüngrem, ne chir Yisu Khristai taküm alangzük nung onok ne chir ta ne tekülemdaki aiteta lir. Ne o angatsüsa Tsüngrem nai onok nem taochi moatsüogo, tanela nung angatsü Tsüngrem nai onok nem tashi agüjang, tanela agi angatettsü tangatetba moajangma. Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungsang. Amen. We shall be dwelling some time in the topic God's grace, and to base our topic, I have chosen from Ephesians chapter 2, verses 8 and 9. Ephesa 2, tukong 8 aser 9 nungi ajemdaker asenok den tatsüka lemsateptsü. Asenok ajak tenüng nung yamai azünger, kechiyong taochi agi tamang ajanga nenok kümzükogo, aser aji nenok pei sasai inyakba agi masü, saka aji Tsüngrem sempet, shingaia asüküma molutsü asoshi, aji mapa agi masü. For by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing. It is the gift of God and not a result of works, so that no one may boast. Iba lai tekong ana nung ya, taochi indang Tsüngremer shisatsü, Tsüngremi angatetba taochi, asenok nem agütsüba ajak ya, iba tekong ana nung ya, tesümangtsü tebur junga Paul-i sum up sa lir. Aser iba ya ajidang nung asenoki angateter, grace is unmerited favor of God. Na, taochi ya Tsüngremi asen dak, na, malangba maongka agütsüba. It is unconditional love, favor. Meimchir dangi Tsüngremi odang meim nung asenok dak tashi mait aliba, despite all our limitations, despite all our imperfections, Tsüngremi asenok nem angati agütsüba. Iba ya taoji. Not because of our religious beliefs and practices. Tsüngrem külemba yimya balala agi, benshiba mesüra mapa tajung inyakba agi, asenoki iba ya bener aruba taoji ya masü. Saka Tsüngremi odang meimba agi, pa temeimji odang, it is boundless love. Sempet ka ama asenok nem agütsüba. Aser Paul yangi ashibaji, tekümzükba ya, salvation is also by grace. Asenoki inyakba agi, aruba agi, na aser ni mapa tajung agi, na, asenok den Tsüngrem relationship yangluba masü. Tsüngremi asenok tanabenbuba tekümtet agütsübaji masü. Hao, mapa tajungji tongtibang, saka yangi Paul-i shinübaji, mapa tajungji, it is the grace that we receive from God, and naturally, because of the grace we receive, we do good works. Aji kanga dang tangatettsü, kanga dang tebur tajung. Aser ibaji kanga dang ochiba. Tamang ajanga asenoki pa taochiji angur. Mapa tajung agi masü, tamang agi pa taochiji angur. Aser pa taochi anguba iba experience ajanga jagi, asenoki memetetidang, naturally we start doing good works. Anungji Tsüngrem taochiji tama asenok dangi arutsübaji tongtibang. Saka iba Tsüngremer taochi ya asenok asoshi angati sempet. Aser iba ya kechi asüba agi angati sempet ta süra bangla, Paul-i ashibaji, asenoki inyakba agi, asen mapa tajung agi, Tsüngrem külema meranga merükteta meshiteta aliba yongji dang taochiji asenok nem Tsüngremi agütsüsa, agütsü ka asü nungbo, we will be proud of our achievements if it was through good work. Saka shinga asüküma olua malitsü mechi, na? Tsüngremi agütsüba angati sempet. Iba nungji asenoki tajung inyakba kecha mali, anungji tanü ni iba sabang nung nokdakba ya Tsüngrem taochi ajanga lir, ni ajungba agi, ni meshia aliba agi, ni junga jembitetba agi ta masü. Na tanü kechi position nung mena lir? Na ner kibong tanü kechi jenjang nung lir? Nai tanü kechi inyakteter? Nai ni ya asen ajungba agi, asen shisatsü agi, asenoki tajung shisa dangtetba agi ta bilema lira bangla aji masü. Tsüngremi meimchir sangrasangdi nung tayaputsüsa. Pei sasa olua asüküma malitsü asoshi kechiyong, we need to be humble and go to God and let Him know that it is from Him. Paji nüngdaker. Ya pa agütsüba sempet. Mapa tajungji tongtibang. It is important. Saka asen tekümtet, asen tanela jenjang, asen tamangbaji Tsüngremer taochi ajanga, aser ibaji angati agütsüba. Saka asen Tsüngrem dak jangratemtsü ka alibaji, iba taochi ya pai mapa agi inyaka asenok dang sayutet. Taochiji angati asenok nem agütsüba. Saka iba taochiji pai asenok dang inyakteta sayu. He did it with action. Aser ibaji Tsüngrem Yisu Khrista alimai arua asenok nem kechi mapa inyak. The ultimate demonstration of the grace of God is found in the life and ministry and sacrifice of Jesus Christ. Laishiba nung yamai shia lir, aser ochi shi aküm, Aser taochi aser ochi agi sünga asenok rongnung ali. Tebu ajaso chir ama pa sentsüwangshi onoki nguogo. Laishiba nung aser Yisu Khrista taküm aliba nung asenoki aji nguotet. Pai asen menen ajak bener kangkidongi atuba agi asenok dangi iba taochiji aru, not because we deserve it, not because we did something good to deserve that grace. Aser iba Tsüngremer taochiji kangkidong nung temenen tatok agütsür, tekümtet agütsüba nungji dang manenago. Because our God is an everlasting God who loves us everlasting after everlasting. Anungji pai asenok nem status agütsü, position agütsü, iba alima tebur tajung nung ya asenok alitsü Tsüngremi moatsü. Metemer agütsü, kibong tajung agütsü, chirnur tajung agütsü, aser temenen tatok agütsü. Aser asenok den eternal relationship ji established asü. What a wonderful grace. Asen Tsüngremji tesüngmangtsü Tsüngrem. Pai asenok nem pa taochiji moshia dang asenok nem agütsü. Tekümtet agütsüba kisüng dang masü. Saka ajak rangbenji agütsürang, tatemang nung kotak ya anitsüba tekümtetji asen Tsüngremi asenok nem agütsü. Tsüngremer taochiji yangji dangbo manener. Tsüngremer taochiji, it is a transformative grace. Tsüngremer taochi jagi melenshitsütsü tashi agütsür. Temenen tatokba agütsüba kisüngji dangbo masü. Tekümtet agütsüba kisüngji dangbo masü. Saka it is about transformation. Rom shiti nung yamai shia lir. Saka kong temenen tali liasü, idakji taochi tali liasü. Temenen kong aika liasü, yangji taochiji ano timba liasü. Because the love of God, the grace of God is deeper than our sins. Na? Asenok dak aliba temenen ya tesüngmangtsü tarok temenen aika dang benshir. Saka iba dang nungjagi Tsüngremer taochi ya tarokba. Aser pa taochi ajanga asenoki aseni menababa, aseni inyaksaba, na, mapa ajakji empower asütsüji Tsüngrem taochi agi asenok nem agüter. He gives us to empower our past. And he gives us to embrace a new beginning, a new life with him, a new identity with him. Anungji Tsüngremer taochiji kanga dang transformative. Aser asenok Tsüngremer taochi lir ta shir transformative sa mali teter bangla Tsüngrem taochiji na aser ni ano magizük. Ya? Paul taküm, the Apostle Paul, he was a persecutor of Christians, Christian believers. But once he came to know the grace of God, Tsüngrem taochi den face to face encounter asüdangji, pa Tsüngrem taochi jagi pa taküm rangben transform asü. Anungji rishi kangshiba nisung to Tsüngrem asoshi tesüngmangtsü sayatenya mapa jenti inyaka Tsüngrem asoshi jem pa o bener alima junga yaoba. Pai züluba laishiba Tsüngremi pa nem agütsüba otem tanü yangi asenoki jembir. Anungji takümji rangben melenshidaktsütsübaji Tsüngrem taochi tashi nung lir. Anungji Tsüngremer taochi ba ya melarabo, Tsüngrem taochi, Tsüngrem taochi, Tsüngrem taochi ta asenoki melarabo jembia mesenzütsüla. Iba dak ya tashi tulu ka lir. And it is more wonderful. The grace of God is even more wonderful in the midst of a very low period of our life. Taküm nung jenjang teküboktiba ilua, timtem asütsü akok, shisa pulu asütsü akok, shilushira tesama nung asütsü akok. Saka iba mapang nungji Tsüngremer taojiji tesüngmangtsü. Adianutem, timtem malitsü ta mashitsü, we will have problems. We are going to go through disappointments. We will have heartbreaks, heartaches. Saka, even in that midst of difficulty, ya, shiranga asütsü akok, tashidak maneptsü, tashidak bener hospital balala nung alitsü akok, tanü ya aika sentepi maruteta do, YouTube nung ajidara do, arunera do. My parents would love to come to church, but their physical inability is not allowing them to come. But even in that midst, iba tia nungja, Jesus is there. God's grace is there. Tesüngmangtsü jangratemtsü. Paul temang nung, Paul was afflicted with some sickness. Pai Tsüngrem dang sarasadem, ni iba timtem nung yagi nai bener wadokang ta pai sarasadem. Saka Tsüngremi ashi, "No, Paul, I cannot deliver you from that affliction. But even in that midst, my grace is sufficient for you." Pa taojiji, teberi, kechi asü nung ni ne den lir. I will help you to endure it. My grace, my love, my presence is sufficient. Anungji adianutem, asenok kodang tesüngmangtsü tokrong tia, timtem tia, tesama tia nung alidangji na, Tsüngremer taoji abo ano tali tanangba, kechiyong par taojiji asenok asoshi teberi. Tatemangbuba nung, asenok pa taoji nungji agizüker dang, pai sayubaji dang ngur dang, iba taojiba nungji dang alitsüba masü. Saka Tsüngremer taojiji asen taküm nung liteta sayutsübaji Tsüngremi mulungba. Understanding grace calls us to live a transformative life. Living that out. Taküm agi liteta sayutettsüba. It inspires us to live a life of gratitude. Tepela agi sünga, ajemalu agi sünga, temeim agi sünga litsüba. Na aser ni, iba taoji agizükba temrong nung aten ta süra bangla, iba kasa taoji Tsüngremi asenok dang sayubaji, asenoki tangar nem ibaji agütsütettsüla. Tsüngrem o nung yamai shia lir. Aser kati ka den, meimtepa jungtepa liang. Na ni Tsüngrem taoji akaba taküma ta süra bangla, asenoki kati ka den jungtepa alitsüba, meimtepa alitsüba Tsüngrem o ya shir. Aser kechi koda Tsüngrem Khrista nung nenok tai adok, yamaji nenokia kati ka dang tai toktepang. Grace is meant to overflow from us. Asenoko, asenok na Tsüngrem den koma tesendaktep pa taochi ajanga asen dangi Tsüngrem anasaba anir arua Tsüngrem den kechi tesendaktep yanglutet, iba kasaji asenoki tangar danga asenoki iba temeimji sayutettsüla, iba tesendaktepji yutettsüla. Shirnoki asenok asoshi tamajung bilemer, parnok dang yimli tulu sayutettsüla. Second chance ji asenoki agütsütettsüla. Kechi asünung, iba lima, teraksa lima nung, Tsüngremer instrument tajung ka ama asenoki pa taojiji bener züyindaktsütsüla. We are saved by God's grace. Tsüngrem taoji agi asenok kümzük. Yisu Khrista kangkidongi atuba agi, pa ser shiaruba ajanga, asenok taoji agi asen taküm kümzük. Not because we worked for it. Sen agi malitettsü, rongsen kecha agi ibaji malitettsü, mapa tajung agi aji alizüktettsü makok. Kechiyong iba ya angati sempet Tsüngrem dang nungi aruba. Tsüngremer taochiji asenok temenen dang nungi tarokba. Asen Tsüngremji temeim, yimli bilem tulu aser taochi tulu aketba Tsüngrem. Tanü pai asenok dangi iba kasa tatok agüja, He has extended His forgiveness to us even today. Have we received it? Nai agizükogo, ni agizükogo ta shitettsü ma? Agizükogo, iba taochiji lira ta shitetra bangla, taochi Tsüngremer taochiji asenok tamang tamendakdak. It is the foundation of our faith. The grace of God is the source of all hopes. It is the undeserving gift which has brought us closer to Him. Pa dangi tali tanasaba benaru. It has transformed our lives. And it compels us to do exactly to others. Shitakba Tsüngrem taochiji aji kodi adianutem. Asen tamang tamendakdak. Asen tiyimla tzü poktetdak. Asenok iba ajanga Tsüngremi asenok nem, aseni minyaktetba, asenoki marutetba sempet. Teti tatem maka sempet, pa taochi asenok nem agütsü. Iba ajanga asenok Tsüngrem den tesendaktep tajung yanglutet. Iba ajanga asenok taküm melenshitet. Aser iba temeim, kasa temeimji asenoki bener tangar dangi otet. Aser alima ajak rangben melentet. Süra bangla, iba taochiji asenok arogo nung, asen taküm nung, asen kibong nung, iba taochiji lir ma? Iba taochi jagi alima ya ya tashi bener oteter ma? Iba taochi jagi ya tashi raksateter ma ta süngdangba. Shitakba iba taochiji asenoki magizükteti lira bangla, shisa dang shidi, bilem shidi, aser iba taochiji asenoki agidi. Tsüngremi tangashir ajak moajang. Teloki ken ka atentsü, ken number 382. Hymn number 382. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Kasa saluba kecha maka, taochi agi ni amang yong angu. Ni asükümtsü kecha maka, taochi ikümzükba menenpur, ni menenpur ka liasü. Saka taochi tang kümzük, ya kü otsü lir, pa sentsü wangshisa, taochi ikümzükba menenpur. Kü ni tamaji menenlar liasü, kü jenjang Tsüngrem den piladaktsü. Tang pai ni angu, ni pela lir, taochi ikümzükba menenpur, ni menenpur ka liasü. Saka taochi tang kümzük, ya kü otsü lir, pa sentsü wangshisa, taochi ikümzükba menenpur. Tongpezü, menen nisung ka pela tulu nung, kümtetba meim indang shidakjang, lepshia ashi, tsüni yongyar, taochi ikümzükba menenpur, ni menenpur ka liasü, saka taochi tang kümzü, ya kü otsü lir, pa sentsü washisa, taochi ikümzükba menenpur. Amentsü. Asenok ajaki shilem agia sarasademtsü, aser iba lokti sarasadem tembangtsü asoshi, idaki tanü onük jembir dang asüngdanga atar. Mezüngbuba nung, asenok ajaki sarasadema ataba ama, iba sentong takok ngua kitetogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung, asen arogo school koba jenjang nung noktaka lir, tenüngsang agütsütsü, aser tarutsü nung, arogo aser Tsüngremer nükjidong aser mangdang tonga yangertetba kaket rejua asütsü. Maneni asenok ajaki sarasademtsü. Tasembuba nung taruba kümja, DMHS Sunday ji tongteta asenoki temoatsü ngua mungtettsü. Tsüngrem taochi meshia item onük ajakji bilemteta ola tokaba telok agi sarasademdi. Hallelujah, temeshi taochi sang Kibuba dang Tsüngrem Oba. Onoki ne nem kanga dang tenüngsang tetushi tulu agütsütsür Kibuba Yisu kechiaser. Kibuba Yisu ne taochi ajanga Kibuba Yisu onoki ne tenüng sarasadema aruba. Kibuba Yisu na iba sentong takok ngua kitetdaktsüogo Oba onoki ne tenüng kanga dang asangar. Oba Kibuba Yisu ne tapecha tajung tanü Kibuba Yisu school koba jenjang tashi Kibuba Yisu nai anir arogo onoki maneni ne nem tenüngsang agütsür. Aji oda Kibuba Yisu ano maneni iba school ya Kibuba Yisu arogo nükjidong. Ne nükjidong Kibuba Yisu tongteta Kibuba Yisu anir-ba sütettsü asoshi Kibuba Yisu onoki na nungi maneni taochi meshi. Kibuba Yisu taruba küma onoki iba mai külemi mungtettsü. Oba Kibuba Yisu nung na taküm mapang arishi maneni moaja ano oda. Kibuba Yisu onoki ne nem dang tenüngsang tetushi tulu agüjada. Ne taochi mli bilema maneni agi na item ajak Yisu tenüng nung sarasadem. Kibuba Yisu, ozü taküm Tsüngrem, ne temeim taochi imli bilem tulu asoshi ne tenüng asanger. Onoki ne tsüngdang sarasadema iba sentep tenzükba, ne Tanela Temeshi onok lenaniba asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Ne o aser ne ken sarasadem onüktem ajak bener alima dang yangi aodang, Tsüngrem onok aibelen masütsü, ne tsüngdang meshiteta alitsü, nai ashiba angateta alitsü, Tsüngrem nai onok ajak den jembiang mata. Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, Oba saka item ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta